أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Adab yang ke-10 daripada adab musafir. Kalau nang Melayunya halaman 485. Sayugianya bahwa berserta di dalam safarnya itu akan 5 perkara yang tersebut di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha dengan katanya, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza safara hamala ma'ahu khamsata asya al mir'atu wal mukhalu wal mukhulatu wal midra wasiwaku wal mushdu rawahu Tabrani. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, apabila musafir membawa sertanya itu 5 perkara. Jadi Nabi ini kan suatu tinggal jangan 5 macam nih. Ujar siapa? Ujar bini Sidin, ya Allah, bini Nabi yaitu Sayyidatuna Aisyah. Pertama cermin. Artinya perlu juga cermin itulah. Tulak musafir harus nih. Dan yang kedua tempat calak mata. Dan ketiga midra itu sisir besar. Ada gesan sisir khusus besuroi suroi tapis jurang kalau nang rambut kusut-kusut tuh ada. Itu ada sisirnya khusus nang sisir wasi gitu nah. Yang keempat sugi. Ya siwak. Yang kelima sisir rambut. Itu ujar Sayyidatuna Aisyah, Rasulullah kada suka tinggal tuh. Bila sidin musafir mesti membawa nang 5 macam tuh. Mahir becaramin di rumah ya kalau. Jadi di luar pun juga harus berapi-rapi juga maksudnya tuh kayak itu tuh. Walau di perjalanan nang bilang nang rambut bilang nang kayak sesapu sudah ya Allah. Bawa sisir. Sunnah nih hukumnya nih ya Allah karena amalan Nabi. Mun musafir nang jauh ya kalau musafir ke Montapura kada kira-kira kalau ke Jakarta ya kalau tulah kemana kah? Niatnya mengikut Nabi itu aja sudah dapat pahala sudah. Tapakai kada tapakai urusan belakangan itu. Mau dipakai makinnya pulang bertambah pulang sunahnya. Membawanya aja itu sudah berpahala sudah ya Allah. Kenapa ya? Karena ujar Siti Aisyah, Nabi itu itu terus mesti membawa nang 5 macam tadi. Ya kadang masih pang caramin membawa nang bakardus, nggonal, kadang nang mayu-mayu nang di dompet aja namanya. Asal ada aja mayu-mayu becaramin aja. Calak mata, membawa siwak, membawa sisir ganal, lawan sisir nang biasa nang halus gitu. Kata Ibnul Asir rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Nihayah, al-midra bikasril mim wa sukunid dal syai'un yu'malu min hadidin au khashabin ala syakli sinnin min asnanil musti wa atwalu minhu yusrahu bihi sya'rul mutalabbadu wa yasta'miluhu man la mustalahu. Midra itu dengan baris di bawah midra itu bahasa Arab, dan dengan mati dalnya midra yaitu suatu yang diperbuat nang diolah daripada besi
atau daripada kayu atas rupa bergigi daripada beberapa gigi sisir. Jadi pengarannya sisir nah. Juga nih lah cuma khusus ini dan terlebih panjang daripadanya dan diperbuat dengan dia menyisirkan rambut yang kusut-kusut. Nah, ini jurang soroi tapis ya. Ada kalau soroi wasi itu, tapi nanang krak dia itu ada soroi wasi. Gesan menyisir rambut nang kusut-kusut. Karena kalau orang musafir tuh kadang-kadang kada tak urus lagi ya Allah, apalagi mahir bini menyuruhi pas bini tertinggal besurui seorang ngam. Kalau miring kahiga lagi biasanya ke sini kahiga langsung. Kayak rambut Presiden Jokowi aja lagi. Dan memakai akan dia oleh orang yang tiada baginya sisir. Jadi sisir itu. Jadi ya intinya itu membawa suroi gitu nah, itu sunnah. Dan pada satu riwayat pula daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha sittata asya'a al-mir'atu wal qaruratu wal miqradu wasiwaqu wal mukhulatu wal mushtu. Ada riwayat yang lain Siti Aisyah juga meriwayatkan nih. Sunat bagi orang yang musafir itu beserta 6 pulang. Tadi 5 nih 6 pulang. Pertama bawa cermin. Nang kedua bertambah membawa botol. Gesan apa nih botol nih lah? Botol minyak. Nah, gesan minyaki rambut gitu tuh. Coba cekin ada tuh. Yang ketiga membawa gunting. Gunting nang ya tadi kalau ada sesingot kah atau nang di bawah tuh kah pinanang takatampaha sudah. Kusut sudah ya kalah, nah bawa itu, kata bau pances, bakar aja lah. Dan keempat sugi, siwak maksudnya, dan kelima tempat calak mata, dan keenam sisir rambut. Jadi kadang-kadang Nabi menangkai cermin, nangkai siwak, nangkai calak mata tuh soro itu berangkat suatu tinggal gitu. Bawa botol ya juga, botol minyak rambut. Atau bawa gunting sini. Demikianlah disebutkan akan hadis ini oleh Imamul Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin. Ya. Dan kata Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu taala di dalam kitabnya yang bernama Gunyah, wa yustahabbu alla yukhalliya al-insanu nafsahu safaran aw hadaran an sab'ati asya'a ba'da taqwallahi ta'ala was-siqah wa hiya at-tanzifu wat-tazyinu wal muqhalatu wal mushtu was-siwak wal miqradu wal midra wa hiya khashbatun mudawwaratur ra'si au aufa min shibrin yattakhizuha arabu was-sufiyatu yamna'una biha an anfusihimul adza kal qumali wa ghairi wa yahuqquna bihal jasada wa yaqtuluna bihal ladzi yadibbu hatta la yubashiruna kulla syai'in bi aidihim wasabi'u qaruratud duhni li'annahu ruwiya fi hadisi Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallam ma kana taraka zalika hadaran wala safara. Ujar Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Sidin. Dan sunat pahalanya artinya adalah bila sunnah itu ya itu sudah enggak usah ditakuni lagi sudah sunnah berpahala mengerjakan kada berdosa meninggalkan cuma bagus digawi. Ada kita nang tulak nang sapal 3 pal nih lain musafir ngarannya lah ini nang musafir nih. Dan sunat bahwa jangan mensunyikan manusia itu akan dirinya padahal safarnya atau padahal mukimnya daripada 7 perkara. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, jangan sunyi manusia itu dia waktu musafir kah atau kada musafir. Harus berisi 7 nih. Harus berisi 7 perkara. Orang nang ke-7 perjalanan musafir atau orang nang keliling-keliling di kompleks seorang aja. Ini tetap dia berisi kada masih orang musafir nih lah. Punya musafir makinnya lagi. Nah, kemudian dari takut ia akan Allah Ta'ala dan percaya dengan dia.
Jadi yang pertama jadiin manusia ini musafir kada musafir harus takwa lawan Allah. Wasiqah, percaya lawan Allah Subhanahu wa taala. Itu modal pertama. Nah, apalagi tambahannya, dan yaitu pertama menyucikan diri dan pakaian dan memperhiasi diri. Kalau bahasa Arabnya di sini at-tanzib wa tazyin. Musafir kada musafir mesti harus penampilan tuh bersih juga maksudnya tuh. Tanzib, mandi subuh ya lah. Kenapa misi minyak rambut, bersabun ya Allah. Nah, tazin, kenapa tazin berhias-hias, baguslah pakaian ya Allah. Nah, rapi gitu juga. Musafir kada musafir, mun kada musafir bang, sama juga musafir bang, makin nyai lagi dianjurkan. Rapi maksudnya. Nah, apalagi? Yang kedua, menaruh tempat calak mata. Harus ada berisi wadah calak mata. Karena becalak mata itu hukumnya sunat juga. Lelakian sunahnya malam. Binian jar siang sunahnya. Jadi malam anak guring tuh. Nah, becalak mata. Gesan siapa lagi jar? Yang becalak mata tuh kadangnya gesan supaya bagak macam-macam. Ada ini kena membersihi mata satu, yang kedua ya tadi sunahnya kayak itu Nabi menyuruh bila hendak guring calak mata. Sekali subuh ya Allah hirangan mata berataan. Anu juga dilihat tuh apa calak mata. Nang jelas hukumnya sunat dulu itu dulu. Calak mata ini musafir kada musafir harus ada jasad. Yang ketiga menaruh sisi rambut, yakni bagi orang yang mempunyai rambut. Amun sulah ada rasul, raja sulah. Kada yang disisir, kada sunnah hukumnya. Jadi menambah si rambut itu hukumnya sunat bagi sisir. Yang keempat menaruh sugi, nah bagi siwak. Ya, yang kelima menaruh gunting, harus ada besi gunting. Ya tadi gesan mah anu pang gesan mah muntong-motong supaya marapiakan kayak itu nah. Ya kemudian pulang ke enam menaruh midra, yaitu kayu yang bulat kepalanya panjang. Apa nih? Terlebih sempurna daripada sejengkal. Jadi ini terpanjang pada ini lagi dijadikan akan dia oleh orang Arab dan orang Sufi, padahal menolakkan dengan dia daripada diri mereka itu akan suatu yang menyakiti daripada mereka itu, seperti diperbuat dengan dia membunuh kutu dan lainnya. Jadi itu serbaguna sisir tadi itu nang midra tadi itu. Dan diperbuat gesan menggaru-garu dengan dia akan jasad. Kayak pakanilah alatnya nah, gesan lang ano, gesan artinya tuh serbaguna lah, gesan bagaru kawa juga, gesan memicik kurto kawa juga. Pepandal kurto ya lah. Nah, san nyusi rambut kawa juga mudahnya mararapiakan. Ini orang-orang mubuhan jamaah tablik ya nang tahun nih kira-kira nih, nang rancak huruj nih ya lah. Lengkap alatnya kira-kira membawa. Nah, ada alat gesan bagaru ada sini. Nah, ini membunuh kutu ya juga, dan membunuh dengan dia akan segala binatang yang melata di bumi hingga tiada memegang mereka itu akan tiap-tiap suatu dengan tangan mereka itu. Artinya kada salang pakai tangan lagi memicik tuh nah. Memicik-micik nah pakai nang dibunuh nih ya Allah. Pok nah pakai alat tadi tuh. Nah, dan nang hulat bulu kah lewat ya Allah misalnya pindah anak parah pok ya. Kada salang pakai tangan tuh kada. Itu maksudnya alatnya. Coba kita pamulkani cari pang napatnya. Nubuan jamaah besi sakotong itu tuh ada tuh. Nya aja nubuan jamaah nang rancak keluar tuh ada aja alat-alat tuh nang sunah-sunah tuhnya lengkap besi. Alat-alat musafir nih yang ada aja besinya. Ada kita anak-anak kemana-mana nih dompet pang besi sudah. Itu aja padahal lain pada nang itu ada lagi nang perlu dibawa lagi. Ada nang sunah-sunah nang dalam musafir tuh. Itu nang pengalaman bener ya nang ubuhan orang rancak nang keluar gitu tuh.
keluar nang khuruj maksudnya pun keluar ke anu kada membawa jopang ada tahu juga alatnya ya. Nah kemudian dan ketujuh karuratun artinya tempat minyak karena bahwasanya diriwayatkan di dalam hadis Nabi hadis Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi SAW tiada ia meninggalkan yang demikian itu pada ketika hadir ia di negeri dan pada ketika musafir di dalam perjalanan. Nah, jadi nang wadah botol minyak tuh ya wah ini minyak lah minyak rambut itu mesti Nabi membawa terus ada aja besi itu. Nah, jadi Nabi itu luar biasa telah rapi itu orangnya berarti sisir kada suatu tinggal. Kadang-kadang kita melihat aja nang binasa bicara men, wah jadi bicara men terus ya. Itu sangatnya sunnah itu. Ada kita ya lah. Kena ada orang bilang ke pinggir nanya. Latih jadi bicara men pulang si din jar. Ya lah, bina curiga nih ada nang diana. Padahal itu memang sunnah Nabi itu sangat lainnya ya kalau itu kenapa maka sunnah ini Nabi membawa terus. Karena mungkin Nabi membawa warak kada dipakai pasti gesan. Jadi Nabi kita tuh luar biasa tuh Bang sudah penampilan si din tuh luar biasa orangnya yang lah. Apalagi sudah orangnya bunga, gagah, pulang tampan, tambah hebat isi macam-macam pulang. Beris 3 bungkus habis di kepala minyar, rambut misalnya itu terlalu pulang itu. Yang penting nyaman dilihatnya itu. Nah, jadi minyak ada tak pakai juga misalnya tetap dapat pahala sunat karena Nabi membawa terus. Mau umpatin Nabi ini dapat pahala kita, makai kada makai pahala itu dulu. Mau nyata pakai Bang, makinnya lagi pahala. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala waqad zada sufiyatu ar-ruqwata wal habla. Dan sungguh telah menambahi oleh orang ahli sufi lain pada nang anam nang dibawa nih, ada nang dibawa pulang. Daripada yang tersebut di dalam hadis Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha itu 2 perkara. Napa? Pertama ruqwah. Ruqwah itu tempat air daripada kulit yang diperbuat akan dia. Seperti kendi, nah, wadah banyu. Ya tadi, ya uban jamaah aja nang membawa wadah, bikin dongnya, membawa alat tadi itu. Sunahnya nang kayak itu. Jadi kada mengalihi orang ya lah. Ini huruf kada bawaannya lah. Ada gayung kah aja. Nah, adalah anu lah minjam terus lawan orang kampung orang sarikan nah ya lah. Makanya ubahnya nama pengalaman keluar tuh nya kada salah maabuti orang lagi sudah. Bawa tindainya. Nah, kayaknya orang berkemah tuh Bang sudah lengkap bawaannya. Bila dibukanya kawata guring langsung jadi kalambu. Ada bawaannya lo macam-macam sudah. Nah itu bukan orang nang penjat berjalan-jalan tuh mesti lengkap bawaan. Ini nah tempat air ada hablun yakni tali timba. Ya, jadi kadang mengalih orang seandainya bayinya jauh timba tali seorang membawa aja. Atau tali tempat menjemur kain bawa seorang juga. Bahari jadi kita tuh kadang-kadang orang huruj inilah jadi disariki orang tuh di masjid-masjid apa ya kadang bawa tali jemuran jadi di pagar-pagar masjid cawat baju anu macam-macam jadi orang kampung apa aja ada itu nah lalu itu jadi punya membawa yang lah bawa tali jamur di mana di belakang banyu pulang hidupi terus jangan sampai karing ada ini pas takana buahnya ada tangan pas banyu karing kada tahu ketikannya pas kita jamaah anak bauduan nah ya kalau ya habis pulang banyu bubuhannya mah habisakan ya nah ya kalau jadi makanya bilanya keluaran ada di masjid kita misalnya banyu hidupi ini ketikannya sini nah jangan sampai karing ini ada aja tuh namanya nyambat macam-macam mbahnya bersihi pulang kalau pulang anak guring juga belepik seorang jangan mbak ya hibak hambal lawan liur basi ya Allah jadi sama macam-macam nah jadi nang hal-hal nang kada bagusnya itu nang dibuangi bukan kada boleh ke sini kada bukan kada boleh etika kada cuma nang kada bagusnya tuh dibuangin nang kada bagusnya menjemur baju di belakang anak bermasak ada wadahnya punya aturannya sesuai aja rame lagi jamaah kita ya Allah menulun tuh ketujuh aja orang buahnya di tangan kenapa ya terbantu berdakwah ulun kada wani dan ke rumah buahnya dan ke rumah siapa guru nang kuliah sembahyang tuh Joko 1 2 datangnya siapa lagi guru aja itu jauh datangi ulun dewan ini datangi ya pian aja datangi Assalamualaikum kita ada acara ini jauh mampus nih nah, dapat juga ya akhirnya nah terbantu juga kita nang kata ya Allah
Nah, jadi apa namanya tuh ya asal menjaga tadi tuh nah langkap sacangguan tadi langkapnya nya kada mangali orang kada adanya nang meminta baras kadanya buat seorang juga sudah buahnya tuh ada mengalihi gitu jamaah tuh kayak nah ini kayak memang kayak itu aturannya bawa tali ya kan tali timba tali gisan menjamur kain tetapi yang kedua ini bid'ah hasanah artinya kada depang nabi nangka itu cuma bagus saja dibawa tali-tali tadi. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala kanal khawasu minal mutawakkilin wa kana la yufariqu arba'atan minas bisafari wal hadar ar-ruqwata wal habla wal ibrata bi huyutiha wal mikrada wa kana yaqulu hazi laisat minad dunya. Adalah Ibrahim Al-Khawwas rahimahullahu taala. Beliau ini setengah orang yang mutawakkilin, orang nang betawakal lawan Allah taala. Orang nang je kita tuh ya tadi tuh Bang, tawakalnya tinggi lawan Tuhan. Tapi tawakal tinggi tadi kayak apa sih, Din? Adalah ia tiada menceraikan akan 4 perkara. Tetap membawa nang 4 ini. Padahal beliau tuh pangkatnya mutawakkilin sudah. Orang nang tinggi tawakalnya lawan Allah. Tapi orang nang tawakal membawa 4 ini. Kada suatu tinggal sih, Din. Pertama tempat air, membawa juga. Kemudian tali timba atau tali menjemur kain. Yang ketiga jarum serta benangnya. Nah, ada nang rabit-rabit. Jahiti seorang aja ya kalau. Dan yang keempat gunting. Dan adalah ia berkata yang 4 ini bukan daripada dunia. Dunia juga Bang ya lah. Cuma jasirin lain dunia ini kenapa ya karena membantu akhirat. Yalah bila dunia itu dibawa ke akhirat jadi akhiratnya. Napakah? Nah, jadi mempercepat kita nih supaya nyaman di akhirat. Jadi bila orang itu nang ahli dunia nih bawa ke masjid dunianya tadi itu bawa supaya nyaman beribadah, supaya pengajian nyaman, kayak apa supaya lancar, supaya banyak orangnya, fasilitasi barataan sehingga dunia tadi itu jadi akhirat. Nah itu hitungannya sugih dunia, sugih akhirat. Makanya jangan guru Songbol Bahari itu jasidin orang-orang sugih itu dikawani supaya inya tuh sugih dunia akhirat. Jangan sugih dunia aja. Bila inya kada dikawani oleh orang alim, kayaknya sugih dunia aja. Inya kada bisa menyumbang. Tapi bila sudah nang 17 Agustus artis, wahnya ke situ inya. Inya banyak juga kemana aku membawa yole aja. Karena kada ada patuhan orang alim, karena kada ada orang nang kenalan di masjid, akhirnya inya lain-lain. Tapi ketika orang sugih tadi itu kenal lawan orang alim, katuju pengajian, katuju ini macam-macam. Wah, lalu taka masjidnya, taka ilmu dia. Nah, lalu itu berpahala. Lalu ganal asalnya halus, beganal di akhirat kena. Nah, lalu ia nyaman dunia akhirat. Nah, itu maksudnya tuh. Ya kan? Jadi ini jasidin nih. Padahal kayak gunting nang kayak apa ngarannya tali ini dunia, cuma ini lain dunia. Kenapa ya? Membantu akhirat jasidin. 4 macam ini bukan dunia jasidin. Ya. Dan kata Ummu Sa'din Al-Ansari radhiyallahu an. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yufariquhu pisafari al-mir'atu wal mukhulatu. Nabi itu tiada menceraikan akan dia di dalam saparnya 2 perkara. Cermin, nang kedua calak mata. Artinya hampir-hampir sepakat sudah bubuhan sahabat Bahari. Melihat bujur Nabi itu membawa caramin tarus, lawan membawa calak mata tarus. Nah, calak mata sedih kena caramin ya. Nah, jadi ada orang nangka itu tuh, oh ini sunnah nih berarti nih. Jangan berarti jar. Udah tahu di siang malam bicara mintarus ya. Tahu lah hanya belajar saya salikin jadi ilmu nih ya kalau nah, jadi kita kada tahu kadang-kadang melihat orang benar caramin membawa karena ke pinggir turun di sebelum turun di pesawat mau kai pulang. Kalau pramugari Marawa kayak lah atau napakah misalnya itu husnuzan aja kenapa ya sunnah aja sudah. Bila sudah Nabi ini kita kada usah buat komen macam-macam lagi sunnah itu dah. Menyalahi sunnah makruh hukumnya. Bila kita kada percaya bahaya itu etikat bahaya sudah. Dan kata Suhaib radhiyallahu an. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
alaikum bil ismi di inda madjaikum fa innahu mimma yazidu fil basari wa yunbitu sya'ra. Ujar Nabi nih, riwayat daripada sahabat Nabi yang bernama Suhaib. Ujar Nabi kita, lazimkan atas kamu dengan memakai calak ismit. Ismit ini ngaran calak mata, ngaran anunya tunah hirangnya tunah. Pada ketika hendak kamu berbaring kepada tidur, menyangka ada ismit ini nih barangnya yang penting calak mata. Ya menyangka ada besi harang barang dihancur ya. Penting hirang mata juga ya. Nah ini calak mata ada kalau nang hanu tenang nang dia nang berjualan. Bisa payu calak mata gini lah. Karena bahwasanya ia daripada menambahi terang di dalam penglihatan mata. Nah ini jadi jadi sunahnya becalak mata sebelum guring tuh. Pas guring bangun kena nah sigar mata bertambah cahaya tuh Nabi madahi itu tuh. Ya mudah-mudahan ya cari pangkina di bubuh lamari kalau ada calak mata kena menyangka ada nukar. Nah, gawi ya malakan ilmu nih. Satu menambah terang di dalam penglihatan mata. Nang kedua menambahkan rambut. Nah, kalau di sini tun bitu sya'ra menambah bulu. Sya'run asalnya rambut pang ya cuma ya cuma kalau di sini rambut bertambah aja bulu-buluan. Ada berjalak mata tadi entah. Mun sini bertambah bakam ya lah. Nah, apakah maksudnya lah artinya menambah rambut, rambut kah bagus kayak itu nah kira-kira telah. Dan pada suatu riwayat bahwasanya adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai calak mata 3 kali pada mata kanan dan 3 kali pada mata kiri. Sekali. Ini sekali lagi 3 kali. Banu tuh berjalak mata tuh. Nah, subuh ini bisa hirang mata berataan. Ini bagus, sunnah bujo nomor lagi sekolah pesantren lagi dikakanakan sekolahan tuhnya calak mataan amalakan bana ini karena banyak hadis-hadisnya sudah begini ban anaknya tapi kita pakai lagi sudah. Mau dulu juga nah, hirang juga gagah juga kita nih ya lah. Calak mata yang lo India gitu juga nah calak mata galak mantan juga sunnah itu tuh. Tapi apabila kita memakai hendak guring lain tolak pengantin itu binian aja kalau kita ini perhiasannya malam gitu nah. Kenapa? Supaya penglihatan mata bagus, terang gitu nah. Nah, kemudian adab yang ke-11 yaitu adab kembali daripada safar. Nah, bulik sudah. Adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila kembali daripada perang sabilillah atau kembali daripada haji atau kembali daripada safar yang lain daripada keduanya itu maka mengucap ia akan takbir 3 kali pada tiap-tiap melalui tempat yang tinggi atau tiap-tiap melihat tempat yang tinggi dan mengata ia pula la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir aibun taibun abidun sajidun li rabbina hamidun sadaqallahu wa'adahu wa nasra 'abdahu wa hazamal ahzaba wahdah. Minimal menyangka hafal itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Melihat nang naik pas nang naikannya Allahu Akbar, melihat gunung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu minimal yang itu barang yang dibaca nih. Ada kita nih kan nang kada belajar nih lah atau hilang ingatan waktu musafir. Jatuh aja gunung jan. Malah tingginya aja, ya paling gitu aja. Namunnya sunahnya baca takbir itu. Habis kemudian dan apabila ia melihat akan negeri tempat kembalinya itu, nah, biasa melihat kampung seorang ya karena orang bakapal nang laut tuh melihat lampu-lampu Banjarmasin kelihatan sudah. Nah itu lalu apa ucapannya adalah sunat membaca Allahumma ja'alna biha qarara wa rizqan hasana. Ya Allah jadikan olehmu bagi kami akan tempat kediaman dan beri olehmu akan kami rezeki yang halal gitu. Artinya tuh bila kita melihat kampung seorang imbah tulak musafir tadi tuh. Nah tuh jatuh rumah kita tuh jadi bawah tuh aja mulai pesawat melihatnya baca lagi 2 tadi itu. Dan sunat ia menyuruh seorang kepada ahlinya. Nah ini penting juga nih lah.
penting juga kita tahu nih. Sunat ia menyuruh seorang kepada ahlinya akan mengkabarkan datangnya itu, supaya jangan datang kepada ahlinya dengan terkejut. Surprise ya. Jadi kada sunnah nih tuh. Maka kajutan tuh kada sunnah. Babinya kada siap lagi yang lah. Nangaran laki kada deninya seadanya sekalinya seorang maka singgah sudah di Metapura, Sari Gading, Sarigala di Untal sudah. Surprise ya, astagfirullah jenang binak bulu mandi lagi kain aja. Nah, hilang ngam selera sudah. Nah, lalu sunnahnya apa? Babar. Mun bahari kirim orang habari dulu. Kakak sudah ada di Banjarbaru. Nah, kami lagi dudukan di warung lagi nah. Paling setengah jam lagi kami belikan sampai ya. Itu jadi bini siap-siap sapu inya. Nama nanang sabat tabasinya berataan ya Allah. Nama nang kada nyaman dilihat dirapiakannya dulu. Sebulan kada bertamuan. Ya Allah. Nah, jadinya nang laki nang ini aja tuhuk jo manahan diri sudah. Bila melihat nang lain, astagfirullah, haram. Di rumah ada aja biniku. Ya Allah, sekali datang pas haid. Jadi datangnya ini harus pas-pas nano juga pas-pas jangan sampai nang kayak itu ya Allah. Maka sudah nang Sarigala di Untal sudah tadi dah. Jadi sunnah babar ya wah ini kada mesti gitu WA ya Allah. Aku sudah ada di anu. Nah, itu sunnah juga hukumnya nih menyuruh orang nih. Ya wah ini kada lagi menyuruh misalnya cukup di WA aja babar gitu nah aku sudah di anu. Nah, Pak, hikmahnya ya tadi itu Bang supaya siap berataan. Supaya siap ya mana lakiannya kan tuh begawi di luar nah ini puyang juga kepala tadi untungnya beilmu pengajian di beburah mah harus ya lah kalau kau menahan tadi ada aja di rumah ada aja sudah aja jadi nan di rumah tadi munnya kada siap-siap rahat siap ya Allah laki siap ini kada dikerokok ini aja gitu lah kayak ada nongkrong di pembatuan duduknya nah bahaya sudah. Nah, jadi itu nah hikmahnya jadi bahabar badal itu supaya siap barataan. Dan sayogianya bahwa jangan ia memukul akan pintu rumahnya pada malam hari. Ya tadi itu Bang Bahajutan datang. Karena memberitahu akan datangnya itu. Assalamualaikum. Ya, itu jadi ini nyaman ada aja HP aja sudah ya Allah. Kira-kira kada lagi kita gawin nangka ini sudah. Dan sunat pada ketika datang ke negerinya itu bahwa masuk ke masjid. Karena sembahyang 2 rakaat. Nah, jadi sebelum sampai ke rumah tuh seharusnya ke masjid dulu aja sembahyang dulu. Nah, sebelum masuk rumah Nabi kayak itu. Kemudian daripada itu maka masuk ia ke rumahnya dan apabila masuk ke rumah maka sunat dibacanya tauban li rabbina auban la yughadiru alaina huba. Kami kembali taubat kepada Tuhan kami taubat yang tiada meninggalkan atas kami akan dosanya. Itu pengarannya bacaannya tentang sunnahnya. Terus kemudian dan seyogianya bahwa ia dan seyogianya membawa ia bagi ahlinya. Nah, dan bagi kerabatnya itu akan hadiah. Oleh-oleh nih lah. Ini bila tulak musafir nih harus membawa nih. Daripada makanan kah khas di sana apa ya kalau misalnya atau lainnya dan adalah yang demikian itu sunat muakkad hukumnya artinya sunnah benar karena menyukakan ahlinya dan kerabatnya itu inilah adab safar yang zahir. Nah jadi nang paling disunahkan buliknya itu bebawaan. Apalagi anak rajin beisi anak namakinnya itu kada kawa mesannya dahulu sudah tukaran inilah aja. Nah, itu kita bisa wajib hukumnya sudah. Begitunya menyambutnya tuh langsung ke kanakannya apa ya nang dibukanya tas. Mana baju abahnya aja salawar dalam abahnya beli buka. Mana abah mai ampun ulun mana aja. Maka kadingat singgah pulang di jalan ya Pak. Bisa kayak itu pian dahulu suah bahasa kayak apakah singgah diulin kada mau lain lagi sudah kisahnya diulin singgah kada sabel tukar
jalan terus mobilnya kalau singgah seorang tak ada sak bulik juga jadi kan sebelah tukar soalnya di bandara mau bukainnya tas beratan mana aja kita kaulin singgah tapi lain dia ulin lain pulang kisahnya ya biar nang harga 2-3 ratus tapi lain kisahnya lain dari Jakarta kayak itu nah ya lah lain daripada nang ini betulisan Madein Surabaya aja padahal dodol warai isinya lain nah itu sunnah hukumnya itu sunnah harus ada menyenangkan nang tertinggal nih jadi bini sudah tertinggal oleh-olehnya kada dah pulang anak itu juga jadi harus ada nang di bawah tuh sunat hukumnya nah bisa ditagih bini kena bila tulak-tulak nih dengar aja tuh aja nah itu menurang tulak nang jarang tulak ya Allah iba kayak bawaan tahu mau tulak nang tiap minggu ini bawaan jakar lagi lah menurang aja tulak lah nang sekali setahun tulak itu hibak tas khusus nih bagi-bagi aja orang umrah rajin nih tas tuh bisa nang oleh-oleh aja tuh yang sudah tulak nang tiap minggu tulak nggak ada lagi kira-kira sudah nang panting-pantingnya jadi di bawah sudah dan bini pun kada lagi entah buakan sudah pian datang dan syukur sudah jar mungkin kada datang lagi innalillah sudah ya nah datang tuh syukur sudah nah, tapi tetap hukumnya sunnah muakkad gitu nah. Kemudian sampai ke firman sudah. Nah, jarul 4 menit lagi. Terus ini kitab juga gitu nih. Adapun adab yang batin itu maka yaitu tersebut pada pasal yang pertama itu kebanyakan perhimpunannya sudah jasin. Dan setengah daripadanya bahwa jangan ia musafir melainkan apabila bertambah agamanya itu ketika ia musafir daripada mukimnya. Nah, ini adab nang batin jazin di antaranya aku tolak musafir ini kira-kira bertambah kada agama. Nah, itu luar biasa inilah perhatian orang nih. Ya jalan contoh napakah dalam tasawuf ini dua aja agama kayak apa ibadah kayak apa amun aku gawi kayak apa agamaku kayak apa ibadahku. Pertimbangannya dua tuh aja. Sama nang uzlah semalam tuh kita juga. Pertimbangannya di agama atau ibadah. Bila pecangan nang bagus bauzlah, ibadah meningkat, agama meningkat, ayo. Sama musafir kayak itu juga tuh juga. Pertimbangannya bertambah kada agama. Dan setengah daripadanya bahwa berniat ia ketika tiap-tiap masuk ke negeri itu akan melihat akan masyayikh yang di dalamnya, yang di dalam negeri itu. Jadi bila kita nang musafir tuh misalnya di mana di Jawa misalnya, nah situ siapa? Munnya ada nang hidup kita ilangi nang hidup, munnya kada ada lagi nang meninggal ilangi. Buan masyayikh itu, tuan guru kayak itu niatnya musafir tadi itu. Dan sungguh-sungguh ia mengambil faidah daripada tiap-tiap masyayikh akan adab yang baik atau ia mengambil daripada tiap-tiap masyayikh itu guru-guru ulama-ulama itu nah. Akan perkataan yang bermanfaat dengan dia akan jalan agama. Nyakawat ya Allah kita nih bila tulak sampatakan seikung guru barang betamuan di daerah situ tuh. Kita misalnya ziarah nah hendak kemana kan misalnya atau nang tujuan ke pasar ke tujuan nang menukar barang enggak. Tapi musafir nah mulnya sampatakan singgah wadah guru situ. Ada guru situ aja. Mulnya ada nang hidup, mulnya ada nang kada ada lagi nang meninggal barang hilangnya. Sama orang kabupaten Jawa tuh lah bilainya sudah nang menghadiri haul misalnya. Ya kena singgahannya ada guru-guru kena siapa nang didatanginya. Nang tokoh-tokohnya siapa? Ya baca tahlil barang. Memang itu sunnahnya. Sunnah kita nang musafir tuh harus ada niatnya apa ya? Melihat masyayikh, melihat ulama-ulama nang di situ. Kemudian dan sambungannya insya Allah di minggu akan datang insya Allah. Cukup dulu itu ya. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat ilmu diberkahi Allah Ta'ala badatan selamat dunia selamat akhirat amin amin ya rabbal alamin amin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amalana wa salim yafina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu